pada diri Rasulullah, itu contoh teladan yang bagus. Lé geutanyoe nyang sambong penerus Nabi, nyan itu damé. Akhlak yang mulia, akhlak yang mulia. Dan di Rasulullah lam nyang keudua, nyang keudua akhlak, sembahyang yang utama, yang diutamakan dalam tempat apapun, dalam bentuk apapun. Teungoh muprang Rasulullah sembahyang. Karena na huköm sembahyang dalam ketakutan. Peumu'oh cara. Hana mu'oh cara. Beuna tajak meunan, beuna jak meununtut. Nyang keu nyang bèk keubah jak beuet, nyang keu bèk beuet. Oh, teungku hase lé jak beuet 3 minggu sigoe. Jak beuet 2 uroe sigoe ataupun 15 uroe sigoe. Nyang beuet beuna. Meunyoe hana jak beuet, hana tu'oh cara ibadah. Tu'oh cara ibadah. Meunyoe droe hana tatu'oh cara ibadat, nyang teuntèe jih seumbahyang ka hana. Droe hana taseumbahyang, kiban cara tayue gob. Nampak? Droe hana taseumbahyang, kiban cara tayue gob. Geutanyoe ureueng peudong syariat Allah. Ureueng peudong syariat Nabi Muhammad, huköm Allah, droe hana taseumbahyang. Ureueng peubuet seurayeuk-rayeuk desya. Ureueng nyang paleng rayeuk desya jak-jak di ateueh rhueng bumoe nyan keuh hana laén, hana dua. Saboh, ureueng hana seumbahyang. Hana rayeuk desya beuzina bandeng ngon seumbahyang, bèk teuk talampông. Muphom kan? Muphom. Bèk teuk lé kan teuk, kana troh yum, ka paloe teungku nyang bid'ah, bid'ah hana rayeuk. Ka ayo na yum, bèk. Hana rayeuk desya beuzina bandeng ngon seumbahyang. Seumbahyang hana rayeuk desya. Abu Paya Pati pernah sampaikan nyang ka ka likot. Ta-eu asèe jak bak dalam, hana hareuem huköm jih, tamat barô hareuem. Ta-eu ureueng hana seumbahyang, ha? Hana huköm. Ka brat. Brat nyan, ha? Brat nyan. Ta-eu asèe ka, pantas lalu jak lah. Tamat jih barô sama. Ta-eu ureueng hana seumbahyang, yo kon ka hareuem lalu. Ka brat nyan. Tapi seumbahyang bak tinggai. Nyoe memang tanyoe ka teubentukkan saboh keulompok nyang lagèe nyoe. Ikeu seumbahyang bak tinggai. Hana guna dak berbuat agama Allah. Baik. Yang kedua pun akhlakul karimah. Akhlak yang mulia. Nyoe deungon cara jak buet, deungon cara kekerasan, deungon cara kekejaman, nyan hana